Hæ Martin, velkomin aftur. Hvernig, fyrsta spurningin frá Ullós, hvernig líður? Hvernig ertu? Mér líður alltaf vel sko, það ekki það. En skrokkurinn auðvitað svona kannski dagamunur ámælið. En þetta alltaf leiðin rétt á, alltaf leiðin upp. Þannig að mér líður vel. Þú komst tilbaka svona í lok seasonsins og svona, þetta er hrikalega erfið meiðsli, en ég meina þú lítur út að vera tilbúin og svona, þú ætlar ekki meðskipti samt í vináttulandsleikina út í Ungverjalandi. Það er bara svona aðeins að taka smá auka. Já, það er kannski bara því að, maður er ekki búinn að snerta bolta í kannski 3 vikur. Ég var meira bara að hugsa að styrkja alla vöðvalsstæðar í líkamannum og var þá minna að hlaupa og svona. Þannig að núna er ég bara búinn að taka 3 æfingar á landsliðinu og er að sjá hvernig líkaminn bregst við og svo framvegis. Það sem er mikilvægast í þessu er að taka ekki sénsa. Ég er búinn að læra það. Ég læri það úti að það er betra kannski bara að sleppa 1-2 leikjum heldur en að vera einhver kraftaðakar maður sko. Ég meina við höfum séð að á þess að vera að gera eitthvað skýrs að þér á, við höfum alveg séð að við unnum Georgíu úti, við höfum alveg, þó við höfum ekki alltaf sterkustu sveitina, þá erum við alltaf í séns. Þetta er það og það er nefnilega sem að gera þetta svo erfitt sko, að sitja og horfa á þetta er að mann langar svo að hjálpa og það væri svo ógeðslega gaman að hafa allt liðið saman og þú veist, fyrir mig persónulega búinn að vera svona ekki mikið með liðinu síðustu 5 ár en þá leikið sem ég spila, ég held að við munnið allar sko, þannig að það er svona, mann langar að taka þátt í þessu og þetta er að skemmtilega sem maður gerir og þetta er bara, já, bjartur tíma framöndan og þetta er ekki endalaust, þannig að maður vill. Maður er bara að nýta einmitt alla leikina sem maður getur, alla tíma sem maður getur. Maður verður að gera það, já. Hvernig er að vera að koma með gamlan liðsfélag Pavel sem aðstoðarþjálfarinn í landsliðinu? Spila með honum og nú er hann að segja það fyrir. Hann hefur náttúrulega alltaf verið svona spilandi þjálfari nokkuð veginn sko, þannig að þetta er gaman að fá hann inn, þú veist, hann er náttúrulega bara þvílíka þekkingu á leiknum og það við verðum sem lítil þjóð þegar við eigum leikmenn eins og hann eða svona karakter eins og hann, þú veist, þá verðum við að verða þessir einstaklingar að miðla reynslu og hjálpa til og þetta er náttúrulega bara gullsíkildi að fá Pavelinn inn og líka bara, þú veist, hann er miklu meiri djóker sem þjálfari heldur sem leikmaður, þannig að hann er svona 100% skemmtilegri heldur Ég trúi því að gaman sérst, það var mjög gaman að fylgjast með. Þú hefur vantilega verið að fylgjast með hann að það var með bindastöð í lok seasonsins. Þannig að hann hefur, maður sér það bara, það túlkast vel yfir í þjálfun það sem hann er að gera. Það gerir það og hann er bara líka svona players coach skilur, hann er ekkert að setja sig á einhvern háan hest eða yfir aðra hafinn sko. Hann er bara, hvað segir maður, bara, þú veist, raunverulegur. Hann er bara hann og hann er ekkert að hugsa hvað öðrum finnst og hann gerir bara allt eftir sínu höfði og það er bara geggjað að fá því minn og við erum allir mjög þakklátir. Segjum við það á lokum, hvernig líst þér á líkunum? Þetta er náttúrulega, við höfum sýnt að við getum staðið öllum sem liðum og unnið öll, við getum líka að tapa fyrir þetta og það er hrikalega lítið svigrúm til þess að mistakast á þessu móti út í Tyrklandi. Það er það, þetta er náttúrulega ég held að við séum ekki með háan stöður á Kúlbett allavega, en við finnum alveg fyrir á, við söknum Hugs, við söknum Hössa, við söknum Krist og sérstaklega, þú veist, við erum ekki djúpir í stórumönnum eins og staðan er núna og við þurfum bara, já, það eru margir nýir hérna, við erum bara svona að stilla saman strengi en ég finn svona andinn er að við, þú veist, eftir sigurum móti Georgíu, þá líður okkur eins og við getum unnið alla. Ekki það var ekki þannig fyrir, en svo sérstaklega eftir síðasta ár, þess að við erum að vinna Ítalíu, við erum að vinna Úkraínu, við erum að vinna Georgíu, þetta er bara hjúts og við verðum kannski svona bara átt okkur á því og það er kannski það sem ég reyna að koma inn á hópi er bara, heyrðu, við erum fullur góðir í körfubolta og við auðvitað fyrir út þess að reyna að vinna þetta leiki en þetta verður stórt og mikið verkefni en það er alltaf sér, alltaf gáðið. Það er gangið bara ógeðslega vel og ég bara hlakka til að sjá þig vonandi í Tyrklandi. Já, takk fyrir það.